Tangtha chupir bi alir achom, tang abolon kedo bailir singsang, puan singvik arong. Tangtha chupir bi alir achom, tang abolon kedo bailir singsang, puan singvik arong, nangsi singvik arong, oh kanghon. Malong amonjir sole kejavir kejui kedo me itum banghini, kaike kaheman itum mangmuna pirbi, lahenlo mangmuna pirbi. Tangtha chupir bi alir achom, tang abolon kedo bailir singsang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non nelitum kedo abangke dak Tekelangjun si dolo, Tekelangjun ahavar. Pini nelitum jasemet abangke Samelangso ahavar pen sitame jasemet kethek kere atum aphan, jasemet lunsepo lunsepi atum aphan sitame nelitum labangso Karbi Anglong Live, labangso platform ajai mek along alanglitum aphan labangso chingki chethan apor alanglitum aphan sitame ilitum kachinghonnei, ilitum angjirlo, alangli araje ta mepik, lapen ke alangli ke lunsepi angbong Samelangso ahavar pen ke alangli ta inutlo, ase ta jumepik, lasi nangliphan sitame labangso lamthe isi ajai mek along apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pi pajirlo pen nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan pohoker pen manpeng nangchipipon ingtung. Pajirpon ingna. Ingnilo na choklo ni. Hai ta. Choro pi parpiklo. La Karbi Anglong Live abitung do-an aphan sitame pini lapuson apor along neli nangchetongdun long apot. Choro parlo ni. Tangte ilitum apor phalangno ni pin pen ilitum masap-o aphi le chirui thuno nang. Ningkan 15 aphrang di, ningkan 20 aphrang ilitum chirui thulo nang. Nangli mahang kethek adim lapen arnam kerenglo, ilitum epo epailo, lapen nanglitum korte bang ko-an ma di, lapen nangli school kedun cheng a-school. Athema Samelangso pulote adim ta langmepik Samelangso, nelitum sitame dampiklo, Samelangso ahavar ejui ta jumepik. A-weather ta moderate hoi di, a-weather ta. Pen dak pen inglong longjon pardetlo pulote nangtum ahavar ke prek-o di. Tovar abang chethan joklo sitame. Tangte nangli journey aputhak, bihek angko nangli mahang thek adim ma pen nanglitum lahai alam mung than. Neli men abangke Sima Tissopi, neli rong labangke Samelangso he, Hemari Tisso arong, neli mahang kethek arong lo he labangke, Hemari Tisso arong lo lapen neli po amen abangke Mojari Tisso lapen neli pai amen abangke labangke non mat ke avelo he, labangke Omphu Terangpi pulo, nelitum korte hedi bang sirkep do, la pinlo, pinso bang banghini lapen nelitum korte abangke bang throksi do. Anpen ke neli kecharli school abangke lake bihek pen he, la nursery pen neli kecharli school abangke lake Samelangso dak Saint Francis de Assisi English High School ladak pensi charlilo neli abang. Ladak pen tang-et pen ke neli dak Thongnokbe, Dokmoka Thongnokbe College along pen abangsi penang an abangke neli la MA abangke chepatangponlo. Te nanglitum arong alamo sabo nangthan untha, nanglitum arong. Nelitum arong hedi. Lo thanpo. Arong mane kosonlo kecharli ahin kosonlo paphrang lo ma? La nelitum arong abangke hedi kecharli pu abangke mane arong ta lapu-an develop ledet mati nelitum alom arong abangke hedi amatsi kecharli abangke lapu-an mane thek-o-o pu ajat abangke lapu-an do-o-e he. Kisuman atum ke dolo he, kethek kethek dolo sitame bisi abangke la keduk si ke-ong mati di, amatsi mesen mesen school pacharli thekthepo la, adha bak pen dunpo la, government school along padunpo, anke la 7, 8 lapuson pen iri et et lapuson si ke-ong ladak nelitum arong non amat abangke he. Te la nanglitum school, athema labangso school penang an arjudun longlo. Labangso school Samelangso along nangbikok pen, penang an student atum a-career, penang an pathek parelo dak pen monit ta penang an nangmanlo, non son son nanglitum son son di. Lasi laso school alam sabo nangthan. Labangso school ke ahok lo, labang ke aphrang phrang pen ta labang ke arji ding-olo he, laso school ke halan, koson lo, koson lo pupo ho? Koson lo pudamji ke la ha? Mission. La Saint Francis School abang ke hedi, labang ke aphrang phrang la kecharli atum sitame hedi, ladak kecharli atum an abang ke, mane monit keman atum si ke-ong he, ladak kecharli atum an ke mane dak kethan sitame mevik. Lapen laso school ladak nangkebikok pen ke hedi mane monit atum akerap ta doviklo, lapen te ladak fee punon ajat punon sitame hedi mane jumhek ladak abang he. Laso apotsi kisuman atum ke la mane chongdachot atum pusitame dak kecharli dunlong atum si ke-onglo he. Lasi ladak kecharli atum ke mane monit keman si ke-onglo. Te nangli charlibom ahut ma lo headmistress? Headmistress mane ladak abang ke neli Father ma sister atum lo? Brother, brother. Neli charlibom ahut ke ladak abang ke brother Jubisi do. Brother Jubisi lo dak abang ke hedi. Non abang ke la avelo, ladak abang ke non ke komat brother si dobom ne ho, neli abang ta la-an chinidun o-e. Koson lo school life journey ke, reng sopikpik lo ma asut? Hostel dong dur mana? Hostel dode, nelitum ke la hem pen tebok het mati di, amatsi hem pen si kedam dam nelitum abang ke he. School along koson lo chibong achu chibung ason dolo ma? Lahai abang ke ave sir, ave lahai abang. Mame a pencil inghu padat padat dolo ma? Lapuson abang ke neli abang chomathadun ik-e school along hedi. Ereng solo ma teacher atum pen? Neli abang dak mission along hedi nursery to neli la class 10 an kecharli sitame neli nereng abang sodunde, athe abang ke neli kecharli abang nening hang ikvik. Lapen neli nursery pen sitame neli first rank abang si long ikbom ladak charlibom ahut ke hedi. Laso apotsi neli abang ke nereng keso abang ke chetheklongle pinlang ladak school kecharli pen ke. Ante ilitum penang an journey alam chethanlo. Sarbura ke sar abang pitong klem ne? Labang dak hedi la Samelangso hedi, Sorgari Gaonbura si klembom labang ke. Neli sarbura abang ke lapen neli pei abang ke ko-an lo. Dopo ho, 20 years bak dopo kachevoi tang. Oh, nangtum bikrai ahut si? Oh, kalang lo, neli class 2 aningkan ahut si neli pei abang chevoi juilo. Te nangli pei pu hangdun long pame? Lalo jo, non sitame hedi mane mekkri buprup titi jo alam abang ke hedi abang ke, bang akai along ke saru sarhang atum sitame pei pu chehang long mati di, bonsitame neli abang ke pudam-et pulote pei pu kehang kecharli chit ahut si neli abang ke hang longledetlo mati jo di, amatsi labang ta ning che-oipik ephar abang ke he. Pei arje ning dolang ma? Arje ke lapu-an ning avelo. Arje abang ning avelo. Lapen a-photo sitame ave, halaso akai ahut ke photo pu hai sitame lapu-an chihunghe mati. Amatsi birti dun abang ta avedetlo. Amatsi jo pini arni anta araje lang tung-ong pusitame araje abang ke chetheklongledetlo. Lun kelun a-journey aputhak le ilitum chethan nang. Koson pensi lun abang ke establish lo nangli life lo? Ladi, neli abang ke hedi aphrang pen ta lun kelun abang ke ning hang ik-o he. La school along sitame netum ke la singing competition tang ha, dance competition lapuson bibi dodo school along sitame hedi. La lun abang kelun abang bisi neli ning hang-o neli abang hedi. Amatsi neli abang bisi ning kehang ke la netum aphrang hadak Samelangso along hedi isi program thetan kebi do la, netum Samelangso la LAMPS hedi nangkebicheng aningkan he. Amatsi laso along hedi la Bijoy Lekthe sir aphan si kehang ladak hedi. Amatsi laso a-concert hedi netum ke ne he kelangdun pen amatsi halaso ahut pensi nening hang-itje ne sitame arnisi ke jo lason stage along hedi perform pen lapuson he. Mane ining kehangdun dokok amatsi hedi neli abang bor-idunbomlo, anke neli 2017 aningkan neli la Karbi Anglong Singing Star hedi, ladak ta neli dunlo. Sitame dak abang ta lapu-an ke ne dun-o-edet amatsi. Experience akimi lang. Amatsi neli la top 50 pen amatsi hadak abang un-undedetlo he. Ako neli 2019 aningkan sitame neli try dunthulang la Karbi Anglong Idol along he. Ladak abang ta un-undedetlo, finalist an ke ledunlo he. Amatsi ke neli abang hem chevang-ikjuilo. Anpen ke lapusi jo la record abang kurilo neli abang la, lapu abangsi kuri thuronglo non abang. Te nangli recording cheng alunjir ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan ingkung kethom nangji dei. Chok. Labang ke neli dak la Mendarson hedi, Mendarson Terang pu do dak Bakpani matlo he. Labang ta, labang ke Karbi Anglong Singing Star along alang winner lo. Laso abangphu pensi neli kelun chenglo labangso lun ke hedi. Ta chok parju nang de. Kanghon nangraje ason theklongle nangmumang ason, mirhe raiben ban ason, prayone nangraje bolon, charnam ju ingtung obong nangphan bocherapji ne kari. Charnam ju ingtung obong nangphan bocherapji ne kari. Lahenlo neli kecheng alun lo. Kechengsi lo, komat tong to ikni? Labang ke koson lo ho, la koson lo Mendarson masi ketok labangso alun ke, Mendarson. Te nangli ta cherapdundunlo ma lun ketok ahin? Lun ketok abang neli cherapdun ik-e he, alang abangsi sota toklo, amatsi recording abang ke lapu cherapdet aja. Konatsi record dam iklo? Labang ke Diphu la, Tokbi. Horen, la Horen Tokbi studio alongsi netum recording dam la. Ante la studio along recording dam cheng nangli kai along nangli live along laso experience aphuthak nangthan un ke, halaso ke phere dolo ma? Lalo, neli la recording pu abang ke ne live along avepin lang mati di. Isi ning karong ta dolo, lapen thedi ekdom mane kopulo ho, kaphere ta do bo jajo. Phere hik ason ta dokok hedi. Sitame lapulo jo, lun koson lo ining chepathe ponsi hedi, lapu lundundetlo halaso ahut he. Amatsi alun ta nangchethangpilo, halaso kechengsi alun sitame hedi. Lapen non second abang ta nelitum labang ke Akon sir si ketok he, labangso alun ke. Nelitum labang ke la Sonjit Ronghang pensi kelunlo labangso alun ke, lake dak koson lo ho, labang ke dak Probin Rongphar hedi, laso, Tarabasa ladak studio alongsi labang ke record dam he. Labang ke penang nangchethangpilo labangso alun ke. Lake kadokave sitame chinipo he, arjulongpo labang. Ante ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan angkung kethom nang ta. Tang thajo pirbi alir acham, tang abolon kedo bailir sengsang, puan sengve karong, nangsi sengve parong, o kanghon. Malong amonjir sole kejavir kejui kedo me itum banghini, kai ke kahema netum mangmona pirbi. Lahenlo mangmona pirbi, lahenlo mangmona pirbi. Nangdung pen chese rai re, nang harchi ason doji ne, lang chethe doti kangke, doverji kanghon nangphan ne. Laso alunjir penang an ringtone di, riso ejang atum penang an ringtone aselamlo, reels aselamlo, penang an views ta dolo, lapen share ta share abangphu atum ta dopiklo. Laso alunjir netum ta karjulong cheng, mane karjulong pen ta isi ning kangsam do di, pirbi di, Lirsengsang laso, nangli a-lyrics ke jumepik an, komatlo Akon sir ke? Labangso alun hedi, labang ke nelitum la Akon sir alongsi ke-enlo he. La lyrics abang ke Akon sir along enlo lapen recording dam ke daklo mati la Probin Rongphar alongsi recording lo. Anpen ke labangso alun la kechoro dam nangji neliphan labangso alun nangpachethangpi abang ke hedi lake Arni Kimi Production atum aphansi neli abang ning aklong pen choro damlo he, neli chemathathede labangso alun lapu-an nangchethangpiji puke sitame hedi la kosonlo, la hedi Sonjit abangsi hedi la sir, la Arni Kimi Production atum aphan parjulo hedi, amat latumsi nang-enpilo, amatsi lapu-an nangpachethangpilo he, nelitum aphan laso apotsi neli sitame alang la Arni Kimi Production aphanta ning chingsampik anlo. Laso video album shooting ahut nangli dodun ma? Aha, dodunde, neli dunde. Dunde labang ke. La alun abang pilo he, amatsi la sonlo ilitum chinghon la Hevali pen la kosonlo Sanjoy sir latumsi ke-enlo mati album ta, neli abang ke chidun apor avedetlo alam abang ke lapu hemsi dokok mat. Kosonlo nangli lunjir, athema Hevali pen Sanjoy atum ke top lo. Halaso ahut ke non ta alanglitum ke artist angbong ke alanglitum aman peng thepik, ardi ta do, ardi abolon pu non ilitum lamarjan along ke alanglitum si kachethang chengcheng celebrity lo. Kosonlo nangli lunjir, laso lunjir along lason alanglitum nangcheparjandun ke kopilo, kopai alamthe? Ahok lo labang ke hedi, neli sitame first chini ke he labangso lun komat atum si cheparjanji ma pu hedi. Amatsi aphi la kosonlo alangtum la promo kipi he. Amatsi la ne hem asor abangsi mane nangsen ajalo nephan hedi, amarin ke la Hewali pen la hedi Sanjoy sir pinak lo mati. Amat neli sitame nening kacharong onglo je ban la neli lun sitame latum mane hedi kopulo kacheparjan pon hedi, mane ne sitame hedi chematha un-edetlo jo ba puja he. Lapu-an latum jo nang ke-enpi laso lun koson ma laho pusi neli abang kachemathalo he. Sitame choropiklo alangtum aphan sitame la neli lun ke-en apot he. Na mane ke alangtum pachelonpiklo la neli lun along hedi la album kechelang sitame neli ning sampiklo, lapu-an si nangkepalangpi melo mati jadi, ning chingsampik along alangtum aphan sitame he. Ante non akimi alun bonda thubom ma? Oh, do, non nelitum la hala Sarmon Kro hedi. Sarmon Kro pen labang ta nelitum tang-ik-etlo he, sitame hala alun ta final kuri-etlo, amatsi hala Sarmon sir along hedi. Mane neliphan nangthan thilang he komat atum ne latum a-production atum abang he en-etlo pusi kipu. Amatsi ke laso lun abang ke la netum ni abang ke non mai pa-release longledetlo, alangtum abang album paklang phitji ta ho. Amatsi la Achor Kachelon pu labangso alunjir hedi, ila thek-ik longdappo laso aningkan laso album sitame. Ante angkung si Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan parju pontha. Ya, ta, ta. Itum achor kachelon. Meng tema. Oh, thangte, thangte. Oh. Itum achor kachelon. Nephan lapu-an nangkachinghon. Ne seng kedo me pini non. Plengse tingbakri nangkanghon. Nangphan, nang pen ne chekak un-e, raname phan echethe bitike, kanghon pen anparta me nangphan ke pidetlo ne chethe. Lahenlo. Wow. Jumepik anlo, jumepik mithur phrok an penlo. Laso lyrics ke komat tong toi? Labang ke la Sarmon Kro amatsi, alang amatsi ketok labangso lyrics ke. Komantu si nangliphan approach lo? Labang ke nelitum hedi choninglo he, choning nelitum ladak Dokmoka hedi, neli neng hem osonlo ha, birthday party dojatlo, amat ke nelitum ta dunlo hedi, amatsi hadak la Sarmon sir hedi, la ta dojatlo, amatsi ke neli abang ta alangphan ke hedi, abang ke reng thek-ik longle pinlang, amatsi kosonlo ha, alang netum kele ahut ke alangtum lun lun bomlo, amatsi neli abang haladak ineng aphan pulo he, chetong lang, pajasi neli abang pulo he la sir aphan he, amatsi sir abang ta alang ne an chobom sitame alang nanghongkoklo he, amatsi netum hadak chepachinilo ajatlo, amatsi contact number hai ta alang nangchipidunlo, amatsi neli abangsi kechopu hedi sir aphan he, mane sir neliphan ta lun nanglun pontha pajan neli abangsi alangphan kechopu. Acha. Amatsi alang abang ta aning mesen ajoine le he jo, amatsi to ante lunji pulotangte ne lun sitame lyrics ta ne tokpo, tune ta ne koripo, lun nangpo, amatsi alang kanghon pensi labangso lunjir ke nangkelun ponlo neliphan. Choro parlo alangli Kro Sang aphan sitame. Non kopilo, mane lun album lo ma, mate film along? Album si enji pusi karjulong labangso. Non mat ke nangli lunjir lamarjan along ko-an bak? Nani dodun do ma? Avelang, non mat ke het. Album along? La album along anchot lang, non mat ke. Pini Assamese try lo ma? Try chepin lang neli la Karbi pen anchot lang lapen penap abang neli dubbing kuri damji la Hindi hedi cover song. Labang penap damji pusi chesik lo amo hadak la Probin sir ta phone lo et lo hedi. Amatsi, penap alang apor do pu. Amatsi penap abang damji pusi matha lo jo. Pente non la, ijir guide kepitang ta do he. Hala abang ke non mat ke lun dam un-e lo jo the hedi la hem tarleng avepin mati. Amatsi labang ke mo la last week malomsi lun dampo pusi matha lo. Oh, nangli si, nelitum Hindi alun arjulongle pin lang lasi, Hindi alun ta sa una parju-ik tha. Cover song hedi hala, kopulo Adhuri Kahani along hedi labangso alun abang jume-o amatsi neli laso alun abang ke cover kekuri damji pu ja. Okay. ये कैसी जगह ले आए हो तुम, ये कैसी नई दिल गाए है धुन, मैं मीरा सी दीवानी हो गई, इस दुनिया से बेगानी हो गई। मेरे होठों पे जो भटके कई जन्मों के प्यास ले, मेरे अमृत का वो प्याला बस तेरे पास है। ये कैसी जगह ले आए हो तुम, ये कैसी नई दिल गाए है धुन। Wah, jume. Neli hedi, mane ning dok-o ja labang laso alun hedi, amatsi neli abang la cover song kuridetji pu ja si ning matha. Amatsi neli la music ta paselam tang-et lo he, lasi penap abang, recording dampo pusi matha. Ne Rongphar Sound along ko-an lo anam en en ijir along jongsi, ilitum guitar, sitar, harmonium punon di kopi pi ma classical jongsi kenangsot. Kadokave penang ton pen ko-an lo en en en. Penang an atum nelitum comment section along ta nelitum thekdun longlong. Lasi anam abang than-ik tha. La, Probin sir along abang ke hedi, alang la music selampo hedi, music selampo la, lapu recording dam hedi, recording et ajat et pen ladak abang ke nelitum kelun dam dam abang ke 7500 si ke-en. Ladak abang ke. Lapen nelitum la chu la kechengsi alun kelun dam abang ke hadak, Diphu abang hedi, haladak abang ke 10,000 si nangke-en, haladak abang ke. Kalang. Te Rongphar Sound mana churu lo, tema alangli, labangso studio ingpudet pen penang nelitum, society along ke anuttin ta lunsepo lunsepi ke non abang ke koson kalilo, penang an kachethang atum ta dolo, pen kabor-i atum ta dolo, sitame tangka maha financially kadure ajoine lun bonda pon sitame selam dam un-edet titi di. Lasi alangli Rongphar Sound aphan ta churu lo di. Lapuson akerap di ilitum society aphan lo lalo. Lapen nangli hobbies ke kosonson lo ne nangchethan un tha, pipi lo kechok, jasemet food ahin pipi lo ning hang ke? Neli hedi, neli abang ke la kecho ahin abang ke hedi, bisi abang ke neli ke la, emena hedi la Karbi he, Karbi. Ethnic food. Lalo lahai si neli, la favorite abang ke hedi, favorite food abang, pilo, la han abang ke hedi, neli abang ke la, pilo, hanserong, hipi, an pen te hedi la, bhendi, la hingmen thujok set nangpo labang lote neli ning hangpik lo. Kopi han lo, la kopi han lo arnivang ta chover nangji pulote kopi han lo choi? Lalo neli ke. Ajo abang ta dolo sir lake neli abang ke hedi la hanserong han abang ajo abang ta dolo. Te lam arjan ahin pen nangli favorite actor, actress ma lo? La di Karbi. Labang ke neli abang ke la hedi, Malin Tissopi lo, lapen te actor pen abang ke hedi Gautam Terang. Lalo Gautam Terang aphan abang ke hedi neli hedi mane kechetongji aphan ning hangpik alangphan hedi. Gautam Terang sir aphan abang ke neli kai sitame hedi la hem asor aphan ta pupu he. Mane, ne chetong ning hangpik pu jo hedi sitame non pu-an sitame jo ephrang abang koson ne chetong long pop-ji ma koson ne chininedet lo he. Sitame neli ning hang-o alangphan hedi mane kopulo la alang kosonlo, la acting punon, lam kaningje phai sitame hedi alangphan neli ning hangpik an. Laso apotsi neli abangke nephrang jongsi kopai mesen pulo tangte alangphan kechetongji aphan abang hedi neli ning hangpik an. Ilitum alangliphan nang receive ne, nang receive se ne, video call lang lang nang. Ana ning dok adjustment acting ahin ma? La acting ahin lapen te di alang la lam kaningje hedi, laso style abang hedi neli ning dok-ikpik alangphan he. Oh, lam kaningje. Call lang lang nang. Pini ke live le paklang nang. Dak. Oh, online done ave ne jo. Oh, online ave bo. Oh. Kaprek phone pen busy bon. The person you have. Oh, kaprek pen chingki bom. Mo ako call thu den na. Pen ako Lunsepo, Lunsepi ahin pen komatlo nangli favorite ke? Lunsepo pen abangke neli abangke hedi Prem Terang henlo neli ning kangsamnei lo. Okay, Prem, so-arlo. So-arlo ahin pen abangke hedi Nitu Timungpi, latum banghini aphan henlo neli ning kachingsamnei. Lunsepo, Lunsepi ke latum banghini henlo. Hello, tom jo live dambom. Live mane netum Karbi Anglong live pen interview dobom lasi nangli fan do, big fan. Alangli Lunsepi jo. Jo alangliphan non live longsi. Anjo. Jo lapu alangli. Oh, thank you. Kardom, sir. Chini ma, chini ma? Interrupt kalo bonde. Kalilo, la nangliphan dak ta nangkevanlo, nelitum la interview longsi nangvandetlo nangliphan ta. Interview longsi vandetlo. Kardom, kardom. Kardom, kardom, kardom. Oh, chini. Nang paklang pon mega kita ni. Oh. Chini. Theklonglo ma? Kardom, sir. Chinilo ma? Chini ma? Oh, okay, okay. Lunsepi alunjir ma sabo lun tha. Tang tha chepirbi ali racham. Halabangso along singer lo. Kali nangliphan ta live alongsi vandetlo. Oh. Net. Oh. Oh, lun dolang ma ante kelunji ason? Non mat ke avelo. Avelo. Avelo la anvet lo he, non mat ke mathemo aphrang abangke la kene dun thubompo, lun pon thubompo. Ante nangli kachinghon nei di, anuttin ta mane achor alok do di, pulote nangli hem asor amen koson? La neli hem asor amen abangke Rukasen Rongphar. Oh. La ba. Nanglitum natong chetong-iklo ne? Nelitum chetong-ik abangke hedi, nelitum ke la area isivet lo, alang ta Samelangso asor he, oh, neli mata lo. Bihek pen sitame nelitum abangke dak San Francisco si charli rapetlo, alang sitame dak si charlilo he. Amatsi nelitum ke lapen ke ning chehangdap-o. Oh. Ning chehangdap-o, nelitum ladak kosonlo, alang class 9 lapen te neli abang hedi class 7. Jo laso ahut pensi alang pen chingkilo. Oh. An pen ke nelitum 7 years alang pen relationship dolo he. An pen aphi si nelitum abangke che-en thulo alang pen. School life pensi lover. Kalang lo. Oh, lalo, lalo. Ta kechengsi first love pule pudet ta heno nelo bo? Lalo, first love lo. Mame do, mame do ma, nang bai pavut pavat do. Ave, ave. Ave, lapensi dak alang sitame nephan ke first love lo he. Ladak si chetong, dak chetonglo nelitum. Ladak si chetonglo, lapen te banghini hadak si che-propose lo he. Oh. Amatsi lapu chingkibom, chingkibomlo, amatsi 2015 aningkan si alang pen chepachorlo nelitum. Ante nanglitum aserjang? La abang, nelitum la arloso soi-inutlo, penang abang 8 years running lo, alang class 3 ladak San Francisco along masi pacharlibomlo. Kardom bro. Kardom. Nangmen kosonlo? Klarme Rongpharpi. Which class do you read? Class 3. What is your school name? Saint Francis de Assisi English High School. Okay. And what is your favorite subject? GK. GK. And how many students are there in your class? Hala. Okay, then let me ask you, who is the captain of your class? Hala. School captain, tha class captain nangtum lo. Ni. Oh, you are the class captain. Wow, congratulations. Yeah, and who is the headmistress of your school? Malo principal ke? Brother amen ke son lo. Ching. Acha, mama nang nangchethan non, nang nangchethan non, nang thelo te kopilo manji, doctor, engineer, police, army, actress, singer, mama ason singer manji ma? Chini. Chinine lang, nang doctor man ingtung te? Man ingtung, mo thelo te manpo. Apo tong hai ma, apai tong hai lo? Malo nangphan nangtheng ke? Okay. Chini. Malo nangphan nangtheng theng ke? Chini. Thano. Pu alangli ke aser janglo, alanglitum aser janglo, arje ta mepik, Rongpharpi lo lata rong. Latum ke nokbe. Ilitum penang an alam chethanlo. Lasi non ove kimi generation atum aphan jasemet nangli ahin pen kopilo message pi ingtung, jasemet nanglitum Samelangso ahavar aphan? Lalo, neli abang ke thandun kang, ke, mane kepachini kangtung ma lapu le hedi, nelitum ahavar anat abang ke hedi, mane, la non akimi atum sitame he, la lun kelun ahin pusitame, mane henone, neli pudamji pu abang ke hedi, sitame, la aning kehanghe atum si ke-ong he, lapu anat ke sitame ne un-e thekthe hedi, lapusonsi alangtum ke chemathadet titi. Bonsitame ilitum bor-ilo pulo tangte ke-un-e ke ave mati di. Lalo ilitum jongsi la lun kelun mane singer ta, lapu jongsi chemandun thekser mate akangtui an ledun thek pulo tangte lata isi itum aphan kemesen atovar mati jodi. Lasi kadokave sitame la lun kelun punon mate, la lam arjan, ahin cheparjan punon lahai sitame hedi ilitum mane paprang kenedun me, bor-idun me, lahai sitame hedi, la sitame ilitum klem pame pulo tangte lahai sitame aphan kemesen isi. Non abang ke alanglitum Rongphar hem hemtun do-an aphan sitame ilitum Karbi Anglong Live pen akero pi pajirlo, lapen jasemet ani aphan sitame pini labangso chingki chethan, labangso lamthe isi jai mek along apor nangchipidun thek apot alangliphan akero pi pajirlo pen alangli ansose angsong kangtui kepalidun thekji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame rana ahirjume pajirlo lapen alanglitum asomar atum aserjang sitame ansose doctor engineer paman lonang lapen alanglitum Rongphar hem anokhum ansose phumen phulo kachethe pading lonang tangte ilitum labangso jai mek ingtonte aphrang ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom chipira ingtonpon-ik lonang. Kardom.